Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongo lasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu la bonu bwa wenge di malande o langa o kalata Mateo bepasi be londe betanu mwemba mutoba nde na di malanga mo esele biso dilonge mudi bwana milalo soni ya na Yesu osindea. Sonia na Yesu osindea eyala wema liyengeya ukediwanu atopona bato bese baye semunie ge mende nobe kedibo lejowa bemiobe ndedikotome mwemba na wa a Yesu ombowa eselebana baye namba sengate doidin amulema badun besombe bese wonja tonja tonja aye semunye ge mende nobe kedibo lejowa bemiobe ndedikotome mwemba na wa a Yesu ombowa. Masoma mabe na wa tete o nyola bon bunya na muyau mongo koise londo lasu o ealango o dina la Kristo Yesu musungedasu. Amen. Mateo bepasi betanu mwemba mtoba oten e tila bena bonam na ba bamabwe njai na nyonga teme la sim ebanja bamende jolisabe. Amen. Bandolo o Yesu bembiala babonam bena bemaleye biso badubedi ngeya bonam na neni janga meno obe na di tunge didangwe pende obonam yena diwele osobwa oten mwemba dilangino mumatope ye julisabe nde julisabe la babina bamabwe njai na nyonga teme la sim bona tete na bona yeye bwala njai ya lambo nika nyapula nde okwala na wasadi lambo ebanja wasengana monde di malokewa monde di mulisewa nde oyene yala julisabe osumo te yeni beyidi na teme la sim di mende londa na owa di mende be dongolongo nyana be mende tuse owa nde omune mudi pe o mende be mutam nya yese ebanja wapulise teme la sim ya bende kalambole na okusi temo mane mese ma mabata bele owaka po kanje eyala makwala nona disele pulise jane yala moi na teme la la, la sim tongo ya na nika nde bonambwa mbale bomende no o poye biso abandolo nini ka nya apula nde obola biso na diwele sontane na yete na dikwa dikadi mene la ndolo ndolo nde nye mbenda bosu ndolo etiti ne wele be yete na teme la sim di titi yana ndolo etiti ne ewele be yete na mbale etiti ndolo etiti ne wele be yete na muka mutem mutiti wa otondi te moto oyema tusemo oyema bapeto mongo nka mpenga momene tete abe owa na mba na dibe babe na bamasenge njai na nyɔ́ŋgá tɛ́mɛ lá sim na di wɛlɛ julisa ɓɛ́ ó mbadi yɛ́sɛ̄ ó dina lá Yesu Kristo. Amen. Na mabolá ndé wa masôma Yehova lóɓá lá longɛ ó nyóla yene yala. Abeya biso di njabeya njai na nyɔ́ŋgá tɛ́mɛ lá sim. Tɛ́mɛ lá sim di ɓɛ́ bisɔ́ tambú. Tɛ́mɛ lá sim di ɓɛ́ bisɔ́ benyɔ̂n. Tɛ́mɛ lá sim di ɓɛ́ ewolo yásū. Tɛ́mɛ lá sim di ɓɛ́ bisɔ́ mawo másu. Na masɔ́súmɛ́ wǎ ó nyóla mikusa na ɓána ɓá nyué tɛtɛ́ bwéá ɓaɓɔ́ ndedí. Ó ɓole pɛ́ ɓaɓɔ́ epólo ó wánda tɛ́mɛ lá sim. Na mabélɛ wǎ ó nyóla ɓá msɔ́lɔ́ki ɓá tsáká ɓɛ́ ɓá máyaŋa ɓɛ́. Mabélɛ wǎ tɛtɛ́ ó nyóla ɓaɓówedi na ɓato ɓá ɓeboa. Seŋgá njakú ásū ó nyóla ekombo áŋgɔ ó mín mínyá na nín póndá nde ɗáŋgɔ e léɛlɛ nyólo ó dina lá Kristo Yesu. So dí mbíá mambóa másu me na maɓelá ɓɛ́ ɓɛ́ beyotó ɓá ɓosó ɓá mbaláŋgɔ na tɛ́mɛ lɔ́ŋgɔ́ lá sim. Abeya bisɔ na mwembá mɔ́ŋgɔ mú nɔ́ŋgení ka mwenya na mú wɛlɛ ó léyɛ ɓá pɛ́pɛ njé na é tɛ́mɛ lá sim. Ya asáŋgó ó túse ɓoláŋgɔ ó túse ɓoláŋgɔ ó dina lá Yesu Kristo saŋgwasû. Amen.